Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baradar bái, mongol bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Aijja óilde 20 tarík, 9, 2025. Baradar bái, hás gorí na Arakan Salvation Army Abu Ammar Jununi sáfor babote onorare añí kessú short or mazé hoyek minit or bútore kessú hotá hoiyum. Onora video cúru óite ahér foijjonto sai bade uggwá share goriba. Baradar bái, hás gorí na Arakan Salvation Army Abu Ammar Jununi sáfore remand ot dibo buli hoiyé na, tará híte remand ot dile remand ottún híba ocúk or mazé bec zulum or duara, ocúk beci ógonor duara híbare hospital or mazé bóitti óiye dehá zar. Aziya tokoriban gotá hailla házir no óite, aziya tokoriban hóbor sai de, er bútore híbare aijjó hospital ottún no nela. Muúmike híbare aró 3 din foijjonto, yátoba bolke 4 din, yátoba 3 din foijjonto hospital or mazé híbare mani ki raká foribo buli hoiyé na, dhaktor or torfóttu hoiyé hoddé endilla dehá zar. Baradar bái, hás gorí na híbare remand ot de de time inor mazé héndilla beca beci zulum sita goijjé, zulum sita gorí bade zehán ekkán mani case or babote héndilla zulum sita gorí ene cíkar goittó saiyé. Toi íbate mani ki onora hoi faro de hosá, ziba ar Abu Ammar Jununi sáf asé, íba to hono din maincóre mani ki héndilla hórafi ham no goré, gom in bade. Te íbar babote héndilla dhoilla bodhoilla program, dhoilla bodhoilla case ókkol maincé goijjé. Toi hínor babote íbattú ki hábor de, zulum hábor de, lekin íba sóiyi sóiyi zani fúni bade íba hoi fari bade héndilla manúic ókkolore maral no goré, no manúic ókkolor zindigi borbad no de, no honó uggwá maincóre héndilla kotole ki no goré, am no goré. Íba iye bos hono haban Allalla buli hoiyé na, cahetolla, mujahidinolla buli hoiyé na, círik Rohingyar koumolla de, Rohingyar hókolla, Rohingyar right olla tiyai de héndilla uggwá manúic, héndilla uggwá mukhlis manúic hono haban sóiyi ruwa solodde héndilla uggwá manúicore aijja Bangladecor hókumote bon gorí rakí ar zai zulum ókkol gorédde héndilla dehá zar. Íba just tiyai de duniyar nanor mazé Rohingya koumottú honó uggwá kúra no accíl, Rohingya koumottú ziín kúra ókkol accíl, iíne sóiyi bafe ham no goré, sóiyi bafe zodi aijja ham goittó fare, añárattú hono haban 78 bosór, 80 bosór foijjonto, 90 bosór foijjonto añárattú duk fano foittó. Aijja hono haban íba uggwá sóiyi buzí ene héndilla gorí nizor hókolla de, nizor right olla, héndilla maa boinor bodola loibálla buli hoiyé na tiyai de uggwá héndilla uggwá freedom fighter, Rohingyar uggwá hero, Rohingyar uggwá leader, Rohingyar uggwá matár tas, Rohingyar uggwá hono haban aca boroca, héndilla uggwá maincóre, ze maincé hono haban Bormar zalem government military loi ene din bodin tará defense goijjé, ar Bormar zalem ziba Mog bagi asé, tará loi ene din bodin, tará loi ene mukabela goijjé, din bodin tará hañsé héndilla hono haban mara dóra goijjé, dhoilla bodhoilla torika loi ene tará zulum sita gorédde, hínor maa boinore tará bodola loibálla kucíc goijjé. Íba óilde Abu Ammar Jununi sáf. Aijja híbare Bangladecor hókumote eto boro ekkán musolman dec ói bade, eto boro musolman leader ói bade, eto boro alem ulama táki bade Bangladecor mazé, Bangladecor mazé hono kessúr homi nai, sob somoi beggín musolmanor átor mazé. Allah taala aibar hot beggín musolmane aijja hono haban añárar uggwá Rohingya leader ore, híba uggwá commander chief uggwá, hono haban army r uggwá leader ore zodi bon gorí rakí enar, hédun zulum sita gorí ene hospital or mazé bótti óiye zodi hoódde óile, enan beci, bout beci dhoóñr hotá. Te hás gorí ene íbare hospital or mazé bótti óiye, hér bútore 3-4 din foijjonto raká foribo, raká foribo buli ene dhaktor or torfóttu elan gorílo. Kintu hókumotor torfóttu íbare joldittú joldi héndilla hospital tún nelai enar, aró mottó héndilla kessú zasai gorí enar íbare héndilla adalotot tuli enar faisala goríballa héndilla hókumotor torfóttu kucíc gorí buli hoódde héndilla dehá zar. Baradar bái, hás gorí ene íbar gar sehat, gar zodi aramiyot zodi thík tákito hono haban, aijja híbare zodi Bangladecor hókumote remand ot diyé adalotot zodi 10 bar tule hoileo, honó uggwá Rohingya koumottú sinta no lagito. Íbar ek lombor or mazé gar hala haliyot loma thík nai, íbattún zeto ocúk beci. Ze maincé hono haban áñçi ene naddi fetto de, hé manúic áñçi beci de naddi fare de, héndilla manúic. E manúicottú zodi ala den áte de ba áte, áte thénga hora lagai enar zodi maincóre dóri enar zodi íbattú hono haban luda maincór nam gorí enar zodi hái mara fore, zodi hoódde óile hín Bangladecor hókumote hín remand ot de time inor mazé ódor biyot zendilla ítara kuduroti zendilla uore tinga sáza ókkol asé, sáza hín donor duara ar gaar mazé ocúk ar hás gorí enar nizottú zodi gaar mazé ocúk en zodi hoódde óile héçe zodi aró zodi héndilla hono haban zodi department ókkole zulum goré, mara dóra gorí, dhoilla bodhoilla torika loi ene zulum goré en zodi hoódde óile manúic íbar uore double uore double, double uore double ki ói zagói, zulum ói zagói. Te Allah buli ene beca beci zulum onor duara híba mani ki aijja hono haban hospital or mazé bótti ówa foijje. Te Allah taala híbar hayator mazé borkot nosib goríballa buli, Allah taala híbar umorore barai diballa buli, Allah taala endilla uggwá sóiyi uggwá commander chief, ar onora añára zibonólla no faiyum. Te hétolla hoói de hás gorí híballa ekka bec bec gorí dua goríba, táki íba neeli faraban. Edduggún maincé Arakan Salvation Armyr edduggún commander ókkole, edduggún maincé Arakan Salvation Armyr babote hotá hoódde. Honó uggúa maincóttu zubanottún íbare hór hotáre héndilla hotá hoódde honó uggúa maincé hoói no fare. Kintu hoiyé héndilla Ustad Hálek asé, Cék Burhán asé, aró oinno oinno commander ókkol bicí asé. Kintu ítara hotá loi íbar hotá loi bout bicí forók. Íbaye bana ekkán hotá hoóde no hoódde mani ki, íbar hotár mazé nur, íbar hotár mazé ador muhábbot, íbar Abu Ammar Jununi sábor hotár mazé hámdordi ador muhábbot, fura Rohingya koum zodi ettefak no óileyo, íbar hotábattar mazé héndilla ettefak ói giyé de, héndilla ki lage, buzá zar, héndilla mani ki hotár mazé fúnte ki maincóttu ki lage, gom lage. Íbar voice buli hoó, íbar video clip buli hoó, íbar dóilla bodilla sis, hár ekkán sisottún ador muhábbot, hámdordi, héndilla hona fán ahlak ókkol, nur ókkol íbar ceharattún ki goré fare. Te hétolla hoói de morodor báin, íba uggúa héndilla sóiyi manúic, ze sóiyi maincé honó ekkán dece añárar Rohingyare mara sára honódin dec loi, decor mazé wafes di fare no faribo, no Bangladece, no European Union-e, no UNHCR-e, honó ekkán Amerikaye, honó ekkán dece añárare 10 lak, 12 lak Rohingya koum baár dec neeli giyé, ekzonor de wafes honódin ki gorí no faribo, foóñsai no faribo. Zettódin añára behásura dóri ana, zettódin no mari government-ore, zedin maijjé hédin añára ki gorí fariyum de, añárar hók olla buli óine añárattú tíyai enar fight gora foribo, tobe añára be zai fariyum de, añárar hók añárattú loi enar, nize baze hók loi enar, nize baze right loi enar, nize zaga zobinor mazé nizettú za foribo. Te hétolla hoói de morodor báin, honíkka añárar dec loi no dibo. Te hás gorí enar zin ehón already añárar sáti báiyain ókkol Arakan Salvation Armyr bútore asé, beggún ekka dua goríba, añárar báiyain party ókkol beggún ekka dua goríba, ar zin commander chief ókkol asé beggún ekka dua goríba, ar hás gorí añárar Abu Ammar Jununi sábolla ekka bec bec gorí dua goríba, Allah taala íbare zoldittú zoldi rehái gorí wafes Arakanor mazé loi zai enar, ar matta nizor koumor muúntu héndilla fura duniyaire hona fán boyan gorí fare, ar matta héndilla hona fán Mog terrorist zibá asé íba loi enar, Bormar zalem government ókkol loi enar, ar matta keéngori enar defense gorí fare, e babe beggún ekka dua goríba lage. Morodor báin, aijjar hóbor eddúr, dua fadde video ba beci share goríba, táke ba ar uggúa báir házar enne gorí, ar báin dotta lage hoile Arsa News TV Mog subscribe goríba. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.